year. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? ACES, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na Miyerkules na pagkahapon, Holy Wednesday, Miyerkules Santo, aldaw man kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria, our Mother of Perpetual Help, Novena Tabi, magpasalamat lamang kita. Asin maghagad ng intersesyon sa oral daw na pagbuhay-buhay. Minarespetar kami sa lambang miyembro kan familia. Kasabay dyan ang paglaom na yaong kita gabo sa marhay na sitwasyon sa tahaw kaining pandemya. And syempre, sa muyang pagpagirumdom dahil kita magpuknat sa panarig sa amang Diyos na matapos na ining kadifisilan so mga naghehelang kan COVID magkaburulong na. Asin kita nga pinagpoprotehiran, pinagbibiyayaan kimarhay na salud, gamiton ta ini magamit ta sa kamautan kan sa tuyang kagurangnan na sinday man kita maulakitan. Ano po, tabi ha? May pigmimeriendahan lamang, siguro yaon day nagharali sa mga paradangog kadakul bagakaan. Minakupos pag alas 4. What's happening? May pinagtitimo-timo lamang o may pinaghanda na panghapunan na, pamanggihan? Sige, mantang kamo dyan, busy, mag-uro-irestorya lamang kita kan man iba-ibang pangyayari sa palibot. Katuwang ko dyan si Compadreng Jimmy sa 3rd District, si Compadreng Al sa 2nd Distrito, Albay, Legazpi, Daraga area. Katuwang si Ands Galero, Renz Luna, Budasi, Luwens, Nabarcena.
Duman sa Premier Distrito man Kalalbayan sa kuyang kompadre Giomar Bien. Sa Manibela, si Henry Deboy Mata. Technical control, yaon kapartner ko sa kong kompadre. Kompadreng Nald Baldo. Sa Newsroom Production Research. Pag-arog kaining oras, yaon man ang samuyang News Director Edwin Peralta. Sa Production Center si Angel Mustaza. Ang AM kang DZGB AM A Angel M Mustaza. Siyempre, tandem sa IT si Arven buda si Richard. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Good afternoon. Sa nakaantabay dyan sa official Facebook page kang DZGB, ang DZGB News Online, marhay na hapon hali po digdi sa Pilipinas. Saan man kamong parte kan Pilipinas, budakan kinaaban. Welcome na po asin mag-iriba-iba man kita, ha? Diyan kamo man tabi magparamdam sa chat box kang DZGB News Online. O sa sakuyang telepono numero 0926 0156 020 0926 0156 020 asin sa smart 0961 759 0888 that 0961 759 0888 or sa sakuyang messenger account pwede man tabi nindo ipaabotan sa indong mga mensahes. Ha? Hanapon lang nindo. Pio Fernandez. Miyerkules tabi ngunyan, ha? Ultimo dia kan Marso, malang dali kang panahon. Miyerkules Santo, dyan na alas 5:15, poco mas o menos, an Our Mother of Perpetual Help Novena, live man yan na madadangog tabi kan komunidad, sa DCGB, hali dyan sa St. Raphael Parish. Dyan sa sentro kan Legazpi. Yan, maray na hapon tabi sa imo, Shandy. Dyan sa Ligao City. Yan. Sa tuyang Suki. Sa Ligao City. Igaw man kitang nagdadangog. Sa AM. Saro si Shandy kan Ligao. Okay, sige di bali iyo na ini sa semanang initabi ngonya na ultimong aldaw, ultimong semana kan bulan na Marso, iyo na ini ang sa tuyang ultimong presentasyon man tabi kan Bicol target ngonya na bulan asin semana. Ta sa aga malaog na tabi full blast na poon mga alas 8 nin aga. So, special programs as in coverage kan DCGB sa aktibidades kan sa tuyang simbahan, banal na simbahan Katolika. Ta Huwebes Santo na baga sa aga, kaya so normal programs, so dalagan kan programming, kanselado na po muna yan, mayoriya po alas 8 nin aga, sundo na maghapon, iyan na po so mga programang pangkamahalan. Huwebes, tabi. Ang pagkaaga, so programa ni VP Henry ang solamenteng sa indong madadangog na normal
na programming, regular na programming, alas 8 an aga, alas 5 an aga, sundo alas 8. Then mga bandang alas 8:30, so Chrism Mass diyan sa Albay Cathedral. Huro halawig tabi iyan, kumpadre Rinald, na Chrism Mass. Mga 2 oras iyan, poko mas o menos. Kaya dahil na po kita kaan ma-programa sa aga, ta sa sakubon iyan, sigurado po. Kung dahil man sa kubon, matatandaan niya na nagkakapirang minutos, pwede na duman na ilawag sa mga advertisements na sana na dahil pa mailalaog, duman na po kukulukar iyan. And then, duro-diretso na po. So, mga pangkalmahalan na dramas, mga episodes sa indong magkakadarangog na po iyan. We encourage ang satuyang paradangog listeners na magbalo na dangugon ining mga drama series na samuyang pinagpreserbar, aataman kan PBN Broadcasting Network Incorporated kang DZGBAM. Yaon na yan sa samuyang data bank, nakasaray, pinag-enhanced digitally, hinungot duman sa analog recording, ta iniginibo pa several decades ago, dahil pa kan mga computers, analog pa ang mga pasistema kaidto. So sa abot kaya na ma-enhance iyan digitally, madadangog po nindo. Dapat na mai-introduce ta ini sa bagong henerasyon ngunyan ta, nagi po ining parte na kan histo-cultural, spiritual evolution and development kan Legazpi, Albay, Buda, Bicol. Nagi ining parte. Kumbaga padingnal pag Christmas, so panahon kan kaugmahan, Adviento, kaugmahan baga, yan duman sa iyon termino kan mga kapadean baga, Adviento. Kung sa kaurugmahan, supig introducer man kan PBN DCGB baga padingnal, Pastores Bicol. Yan. Pagkamahalan man, ini po na drama series. Kasaysayan sa buhay ni Pilato. Yan, sampol iyan. Si Isa ika, Heso Kristo. Nadadangog na nga ni Nindo. So nagkakapira ka na episodes sa nagkapirang programa digdi sa DCGB. And sa aga, full blast na po yan maghapon. You will miss, sabi na nga ni, almost a certain fraction of your life looking back sa sarong importanteng elemento asin kabtang kan historikan Legazpi, Budakan, Albay, Budakan, Bicol insofar as religious aspect is concerned. Dahil pa kaito uso padingnal ang internet magano. Ini ang pigdadangog kan komunidad ang mga drama series na iyan. Kasabay kay di sinabayan kan DCGB, so si Matar si Matar baga tig-producer ka ito kan DZRH, mga mata ni Angelita. Yan, pagkatapos so gabi ng lagim. Yan, mga drama series ang kaito duman sa Metro Manila na nadangog taman digdi sa Legazpi. Sinabayan man yan ng produksyon kan DCGB. Kaitong mga panahon. Yan. Kaya kung mapupwede, please have time na mabalo nindong madangog ini. Maintrodusir man lamang sa satuyang mga kahubenesan. Maapresar ninda, looking back and moving forward steadily, ang mga aspeto na nagbilog sa satuya, kasabay kan pag-evolve kan Albay, Legazpi, Buda, Bicol. Yan. Dahil na kainin iba na nagsasaray kan mga drama, solamente DCGB. Mga dramatistas ka ito. You can just imagine the hard work and the labor and the skill, the talent na
igwaan mga dramatistas kan panahon, ngunyan baga madali na magprodusir nin mga sound effects, gamit an digital equipments. Madali na ngunyan magibon nin mga sound effects. Kaito, ang pagibon nin mga drama, manlain-lain ang piglalaog yan sa recording studio. May mga latang pigpupukpok nin bala, igonin karton na pigpapalagatub, igonin tansa na nasa laog kan lata, mga 5 o 6 na tansan, lukdo baga kan bute, kikalo kago sa lata. Mga sound effects ka ito, mga natural sana. Ngunyan, fully digital naan sa tuyang produksyon, madali na. Kaya this is one thing na magayon na pag-apresyaron sa mga produksyon ka ito. Crude means of producing drama series episodes. Yan. Kung hindi ako sana, kung igwanin magkahilig pagkainin ko niya na magdangog, ganyan baga si Mana Santa, anon pighiling, Netflix. Yan. Yaw na, Netflix. Yaw na sa kamot, sa cellphone, ay na. Dahil na kan mga drama series na yan. Iyunan ko niya, sa totoo lang. Netflix, 24 oras, yaw ng pelikula. Mata magkarasaran kita. Flashbook, yan. ML, uyugon mo Nagkakawat so aki mo, alas 3 nin maaga minakaturog, tayo kakawat sa ibang nasyon. Di ba? Yan. Pero find some time siguro na ma-introducer man ini. Kasubago na interview ta si Father Rex Paul Arjona. Igo bagadig dinin porsyon ito. Kasaysayan sa buhay ni Judas. Dai na ito. Pero dai. Kasaysayan sa buhay ni San Juan, San Pedro, Dimas. Pagkatapos Pilato, yan, San Pedro, si Isay ka, Heso Kristo, o kasubagoy na alas 2 nin hapon. Di ba? Yan, kaya, daidig di so, gunman, buhay pa ni Judas Iscariote, man ngayang di basta iyan po tabi, daragogunin dota, mga magayunon yan. Igwa ka pangunyan pading nadadangog na duli-duli. Garo dai na akong nadadangog. Kaya ito baga, pag duman sa Indo Angel sa kagbakong, igwa pang duli-duli. Dai na. Igwa pa man. Maski nga di sa may Boulevard, iba man ang duli-duling madadangog mo dyan pagbanggi. Ang nagdordiklom, iba man na duli-duli, dyan sa pasiring na sa may puro lamba area. Kaya ito, pag mag-unin ang duli-duli, iyunaan, kamahala na tabi. Iyuanan, mapakaturog sa imo ang pagkahapon. Suhuni kan duli-duli, buda so uyup-uyup kan paros na presko. O ngunyan, ay nang duli-duli, igwa akong nahiling paanin dipot, kasubang giduman sa terasa ni Congressman Pido Garbin Jr. Yan. May aninipot duman. Maray na hapon po si mo, may dumanon ka, na natamasain man tabi ako, ining nag-text sa kuya. Tama tabi iyan, Sir Pio. Nagimatahan ko na, an ka to sa DCGB. Maray tabi yan, tigibo kan DCGB. 70s pa yan. Salamat sa DCGB. Sa mga taga-bagong puok kan rawis, nag-arantabay sinda dyan. Nadangog na daninday na mga takada mga drama series. Igwa man tabi si Pio Merindalan, kapilang sa kakamote, day ng body, uyugon mo an. Bunday ng inihaw na body, yan sama nito. Ay, maray na hapon tabi, Sir Kaloy Loria.
Hello po, tabi Sir Kaloy. Yan. Oro alalay na sa nakita ko yan sa programa pagkahapon ta. Miyerkules Santo na baga. Yan. O, si Sir Kaloy na Loria, si Don Kaloy Loria, nag-text. Marhay na hapon tabi isay mo. Marhay na hapon po. Yan. Marhay na hapon po. Po, tabi. Kumusta po, tabi Sir Kaloy? Nakaantabay ka, tabi Sir Kaloy? Yan, sige. So, medyo kan kita mo nangon yan. Mild sana ang dalagan kang programa ta. Oras na inikan paghurup-hurup. Director Edwin. Akan kaimportansyahan ka ining kamahalan. Ha? Sige, so sa aga po tabi, yan. Yunaan sa indong madadangog di sa DCGB, full blast na sa mga programang pangkamahalan. Yan. Uy, nagdadangog si Sir Kaloy. Marhain hapon tabi sa imo, Sir Kaloy na Loria. Kumusta kadaan ni Kongresista Pido Garbin Jr. Yan. Nagkauro istoryahan kami kaso Banggi. Duman sa iyang terasa sa harong niya. Dakul na mga magayon na developments tabi. Next week, buda sa mga maabot niya tong programa, comes regular programming niya to, iistorya ta yan. May mga development digdi, brewing development sa political scene sa Albay. Nako, igwaning talagang daay na nauulian. Dipisil na gayod na mabulong. Tibaad daay na magkabinaralikan. Yan, saroan. And igwanin mga kwan, bana-bana na tibaan may bumutuang kalaban. Ngun. Yogon man sabi ni Sir Kaloy na Loria. Kumusta mo ako kay Speaker Garbin? Ginibo mo ng Speaker of the House si Congressman Pido Garbin Jr. Well, he is very qualified enough. Senior na siya dyan Igwar siya ning saro pang turnong na tatada. Good for 3 years. And he is a very good ally ni Speaker Lord Alan Velasco. Yan. Si Speaker Lord Alan Velasco. Sabi ko kaso Banggi niya ko, Kong Pido, kumusta kamo na ang working relationship ni Speaker Alan Velasco? Ngaya piyo, we're very close enough insofar as ang trabaho is concerned and personal, sabi na nga aspect is concerned. Dahil man baga ang titiwalaan kan Speaker of the House na mag-steer ning sarong sensitibong komite na pinag-crear so Speaker o so Kamara, budaan gobyerno, kung dahil man nahihiling ang kapabilidad na mag-deliver ning output buda results. Ining komite na pinagpamayuhan ni Congressman Garbin? Constitutional amendments, ining economic chatsa. Siya baga so namamayukaan ngunyan. And it is one of record fit, kumbaga, FEAT, record fit. On the record yan. For so long a time na pinagbalo nin man lain-lain na liderato kan Kamara na maibusol an charter change, economic provisions, ngunyan sa nangyari and ipapasar na sa plenaryo comes pag balik ninda ining Semana Santa. Nasa plenaryo na, mga 2 na sa nagayod na deliberasyon na sa plenaryo, then it will be now passed sa lower house, pasiring na duman itutuon sa upper house sa Senado. Sarong dakulaon na kumplisimento yan. Bicolano ang nagdarang tiempo. Sabi nga ni Sir Kaloy na Loria, he deserve it. Yan, tama. He deserve it. Dakul ang mga nagbalo kaya na mag-introducir kay ito pirang set na
nin Congress an uminagi, they were all unsuccessful sa pag-introducir ka ining economic tsatsa. Ngunyan sa napo baga nangyari. And this could be the turning point kan Republika kan Pilipinas economically. Di ba? Tibad iyon na inian maging puon, at least, this cannot be done overnight. Sabi na nga ni, this is not an overnight romance. Ano? At least, nakapuon na kita ning pundasyon na so ekonomiya, ma-open up na niya to sa outside world. Dahil na itong sa mga economic protectionism provisions. Kita na sana sa kinaaban ang digwakaan. Susindot-dot bagaan ang mga investor na hali sa luwas kan Pilipinas. Kita na sana ang digwakaan ng mga provisiones digdi sa konstitusyon sa bilog na kinaaban. Apera gayud ka itong sa mga nasyones na sosyalistas, Buda komunistas. Kita na sana digdi ang digwakaan. So, abi ni Congressman Garbin Kasubanggi, pagkatapos nga ni king kang kamahalan, ma-resume so session, mga duwa na sa ng deliberaciones kan sa plenaryo, then it will be passed sa lower house, itutuon na duman sa Senado. Ano tabi? Yan. Pero igwanin mga bana-bana pa ano dun Kaloy, Sir Kaloy, na naglalataw ang pangaran ni Congressman Garbin. Yan. Hinapot da nga ni siya kan Speaker of the House. Ano ba ngayaan? Kuan mo, Congressman Pido? Abo ko. Abi da ni Speaker, tama ngayaan. Digdi ka sana. Ano tabi, Sir Kaloy? Suposti baga dyan sa may sa kuan, ining South Road 1, a month ago, naghuro na kami ka ni Tiapat na Gutierrez. And yun na nga ni, nahali na baga. Ta sabi ni Tiapat, iyo nga ya, ipa-follow up ko yan. Sumitido ko mismo nga ki manager na Apo Gonzales. Tama ba yun si Apo? Si Apo an kwan, manager niya to dyan sa APEC, ano. Ngayon, nahali na baga suposti sa tahaw kan tinampo dyan sa South Road 1. Iyan na tinampong tumbok mo ng God ang intradaman. So main road sa gilid kan SM City sa may Starbucks. Then pabalik naman, tumbok mo man, aagihan mo ng God. So mansyon ni Don Kaloy Loria. Kaya kung medyo iugak-ugakan magtimplang kape si Don Kaloy, ang pagkahapon ma-relax. Pero iigusan siyang maglakaw-lakaw, malakaw sana siya, hali duman sa sayang mansyon. Exercise, kape. Yan. Diretso na sa Starbucks. Na Sir Kaloy. Magayon nun. And pakadali kan tinampungan. And it will be beneficial sa sosyedad ngapit na panahon. Ano? Sigurado yan. Sige. Nakabulo kitang istorya. Ma-station break pa lang kita. Dali mo na. Oras Pilipinas, alas 4:41 ng hapon. An oras hatod sa Indokang MaxVit. Sa MaxVit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng MaxVit. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Downy. Bye-bye Bahay Rus. Kahit sa pambahay with Downy. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Ptex Nagundu L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor.
Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbib sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Namipidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. May iba't
iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Semana Santa sa DZGB. Paghurup-hurup kan mga tataramon kan mahal na Diyos. Semana Santa sa DZGB. Yan po sa aga, igwapayan sa aga tabi, ha? Yan, marhay na hapon sa mga viewers niya to na nagpaabot manin paramdam sa DZGB News Online, si Salvacion Ulicia Oyardo. Maray na hapon, Sir Pio. Nagadungog po ako on air. Always po. DZGB. Ihugon mo an. Maray na hapon tabi sa imo. Salvacion Ulicia Oyardo. Si Ira De Soso Martos. Maray na hapon man tabi. Mag-iringat po kita, gabos. God bless us. Yan. Martos family from Mayon, Castilla, Sorsogon. Watching live. Si Mary Ann Aidalia Datur. Good afternoon, Sir Pio. Always listening on air sa DZGB from Matanag. Yan. Nerma Mezolas. Hi, good afternoon. I'm watching from Kabarian, Sitio Kiniwalan. Yan, Mezolas family. God bless us all. Ingat po tayong lahat. Sabi man ni Adelfa Basmayor Casilya, nakikinig sa La Union. Maray na hapon dyan sa La Union. Kay Adelfa Basmayor Casilya. Si Dolores Navarra, sabi man ni Dolores na Navarra, magayunon talaga itong mga drama tungkol sa Lenten season. Ay si Madam Teresita Jacobo. Good afternoon. Suki niya to iyan. Si Jer Candelaria, marhay na hapon tabi sa imo Jer Candelaria, dyan sa Bert Cartin. Good afternoon dyan sa Bert Cartin. Pinaka the best man yan ng mga para tint, mga auto, ano? Professional, malinig, pulido. Pati pag-repair kan mga door locks, central alarms, windows, yan, kan sa indong mga bihikulos. Diyan tabi sa Bert Cartin para dangog taman iyan diyan, ha? Sa may hampang sa nakan Iglesia ni Cristo. Tabi dali. Ito ba yung hali sa kuan kay Governor Kua? Kanon ta ini basahon. Provincial Local Government of Catanduanes, following the complaints regarding the quarantine violations of a 23-year-old housewife from Tubli, yan sa Karamuran, Catanduanes ini, who recently tested positive for in RT-PCR, so swab test, confirmatory test. Governor Joseph C. Kua has once again urged Mayor Glenda Aguilar of Karamuran to file a lawsuit against the said quarantine violator. Aba, pipa sa ngatanin asunto. So nagbalgar kan sa kan quarantine procedure an sarong housewife from Tubli, Karamuran, Catanduanes. Ini an a background basado di sa release, press release kan Governor's Information Unit. So 23 anyos na at bibikulong ko na sana. So 23 anyos na housewife nagbiyahe haling Parañaque City, pigprohibiran na maglunad sa ferryboat sa Pier Cantabaco. Ta-positive siya sa antigen testing. Yan. Dahil nagpapugol,
arkila nin motor na bangka pasiring sa katanduan sa Tubli. Yan. And kan maisyan ito kan mga otoridad, pigta taraman sinda kan Rural Health Unit, kan Karamura na mag-home quarantine. Alagad, dakol na mga reports. Nagburuto na ini po nagbabalaw-bagaw sa barangay durante kan quarantine period. O nagkaklamar pa aligado na so sa iyang mga resulta, dahil pa man nakaluwas, maski na nga niigwa na ning positive sa antigen test sa Tabaco Port. And pigpapahayag pa na dahil siya pwedeng pwersaho na mag-quarantine. O ngunya na March 31, 2021, itong 23 anyos na ito na nag-positive sa antigen testing, nagluwas na so swab test. Positive man. And saro na siya sa mga aktibong kaso diyan sa probinsya. So sitwasyon, nagkausa ini na doon na ni Governor Cuwa, so Catanduanes si Alcalde Aguilar, Glenda Aguilar kang Karamura na kasuhan itong 23 anyos na ito na nag-disobey kan quarantine laws na nagbugtak sa peligro kan buhay kan mga taga-Karamuran Catanduanes. And then igwa man pa ning sa separado man na insidente, igwa pa ning desisyon. So gobernador na pig-iisipan na mag-file ba nin nagkakanigong asunto ang gobyerno kontra sa siyam na individual pa na nagpalsipikar kan swab test. Yan. So yan po tabiha ang latest diyan sa Catanduanes. Pipa sa ngatanin kaso ni Gobernador Boboy Cuwa o sarong persona na nagbalgar kan quarantine procedure diyan sa Tubli, Karamuran, Catanduanes, haleng Paranaque. Nagparabalaw-bagaw pa sa komunidad despite kan so sa iyang pagpapairarom dapat sa quarantine protocols. Iyan po ang latest sa Catanduanes. Breaking news. Sarong bayulador kan quarantine protocols and pipa sa ngatanin asunto kan gobernador sa sarong alkalde. So alkalde kang Karamuran Catanduanes, pigmandahan ni Gobernador Boboy Cuwa na sa ngatanin kaso itong so taga-Tubli na ito diyan sa Karamuran Catanduanes. Sa pangaran po kang bilog na fuwersa kan Mega Force Patrol, ini po ang ultimo tanang presentasyon nyo na si Man ta sa aga special na programming na we will be back sa normal programming po Monday and the succeeding days. Salamat kan sa inyo pag-antabay, amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB, ang sa inyong kadamay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort